Halo Backpals, nama gua Angga Pribadi Laksana dari bengkel Busi Custom. Basic motor gua ini Binter Messi. Terus mau tahu apa aja yang gua buat? Silakan lihat video ini. Oke, motor ini basicnya Kawasaki Binter Messi tahun 84 yang sudah CDI. Konsep motor ini broad tracker. Untuk bangun motor ini lumayan cukup lama karena memang kehalang dengan gua harus mengerjakan motor-motor konsumen. Untuk motor ini kurang lebih sekitar 4 tahunan yang gua buat motor ini, dan pertama kali jadi gua ikutin event acara di Taman Mini. Untuk motor ini kebetulan yang garap ada teman-teman gue dari anak MMC Outsider juga, dari Outsider Jakarta, itu Mas Ekoy yang membuat frame dan left springer ini. Terus untuk bagian knalpot dan lain-lain itu kebetulan dari gue dari Outsider Banten, dan untuk pengecatannya itu Eki dari Bekasi. Aksesoris yang gue pakai ini kebetulan handmade, hampir 80% kita bikin, mulai dari bahan kuningan, bahan besi, kita bubut dan kita buat secantik mungkin dan sekeren mungkin. Tingkat kesulitannya di motor ini mungkin ya banyak banyak halangan yang gue buat, karena memang tadi gue bilang motor ini memang motor pribadi, jadi kita untuk mengerjakan motor pribadi itu agak sedikit susah karena waktu, terutama kita harus mengerjakan motor dari konsumen-konsumen seperti itu. Untuk detailing motor Binter Messi yang gua garap ini, mulai dari kaki-kaki gue memakai aksesorisnya itu velg Rossi, terus tromolnya itu belakang gue pakai DT, depan pakai TS. Terus untuk spakbor, tangki, headlamp depan itu handmade dengan plat bahan 1,2 mili. Terus untuk di bagian frame itu gue memakai pipa seamless. Terus juga untuk left springernya juga pipa seamless. Terus untuk aksesoris dan lain-lainnya hampir 80% bikin dari besi dan kuningan. Untuk posisi riding di motor broad tracker ini yang jelas gaya nomor 1. Untuk safety itu mungkin nomor 2. Karena untuk kalau mau nyaman mendingan naik motor standar aja. Oke, jadi gue sekarang lagi bergabung di komunitas MMC Outsider chapter Banten yang kebetulan berdiri tahun 2012. Cuman untuk mother chapternya berdiri dari tahun 1988. Nah, kebetulan komunitas gue ini modifikasi itu diwajibkan untuk bergabung di klub MMC Outsider Indonesia ini. Untuk estimasi budget yang gua habiskan di motor ini kurang lebih sekitar 30 juta. Dan itu sangat memakan biaya lumayan lah kalau buat gua sendiri membuat motor bengkel ini. Untuk di motor ini yang jelas gua masih agak belum puas untuk di bagian kayak handmade model-model yang harus gua tempel bahan kuningan di motor broad tracker yang gua buat ini. Kemungkinan next kedepannya gua akan tambah aksesoris yang buat matching lah di motor ini, karena menurut gua broad tracker itu bukan hanya di era tahun 70-an atau 80-an atau tahun berapa yang di masa silamnya, tapi gue mau melihat motor ini broad tracker yang modern, yang tahun era inilah itu, seperti itu. Dari sekian sudah selesai motor ini mungkin namanya unik karena memang dari diri gue sendiri suka dangdut koplo, ya kan, dan suka penyanyi namanya Nela Karisma. Pengen nama ini biar ada karismanya juga kan, selain bisa nyanyi gue hobi, ya kan, fansnya Nela, tapi motor ini bisa membuat karisma orang-orang yang melihat motor ini.
tips modifikasi builder-builder Indonesia. Yang jelas tekunin terus, jangan pantang menyerah untuk belajar, dan tentunya kita harus tetap sharing sama senior-senior atau yang sudah lebih ahli daripada kita. Karena yang tadi kita bilang, di dunia custom ini nggak ada yang kata hebat atau lu merasa jago, tapi karena kita semua ini di sini builder ini belajar untuk menjadi bisa. Ikuti terus perkembangan dunia modifikasi di blackexperience.com.